Jotonahay na lam sopikan channel tini angni rokbai kaisho kok sawani bangai sahai hai ma pai pisio tane mole mi aprot jong je chini o ani boyongsa ani bhana jogni cherai bono jong doctoror phunogani thangmani oro jaga o na khana ani bag ya kai kai phaijak ke oro call khaising hol hata mane oro je asoknai helper no call khaising homani na oro bag kari khai sajaga inke ba oro je chomai baksa nai phainai borok ni oro de khopjagai akorong bo thangka tamangka mungjana silia jeng phaiparo jeng asoklai mani ungklogo ta bag ke green color hai game bo mane ani bahana jengni chrai no angka mala hanta ani bahana jek saw ano nang cherai ba sidi ang bag rok tui sinai saw ba ang phone kaisa nawui bag tui oi mane bag tilia mane bag ya kai phai pe hanga bono sa ani bag dawi tui phesi them pasi bo bo khel khaile yana boi ke ma asok nai rok to ma boroni ongklog rok ong tong khana ta bag inke khel khaile ya ke bo bo phai pe hana daja khai ke no ma tong bo inke gari rok to chung gari haka direct phai kha singke chunte kono jaga lamu gya mungsa jaga lamu gya sung inke ba ang bo te rang rok tiklai mani samung nai ya ta inke te momo pai chalai ma jaga bo ani bhanak jik rang ro ha inke angke roi yo hamba ang tikhali ya bag rok afro jaga rang rok tiklai nai hi naitu khangke ba ma khama ko afro si mane si khama ta ke afro firok thangnai ha ke ma khama inke sungno ko sokpai na 10টা 10:30 rok bajalai hamya pro horde ta inke nogo sokpai bui yang ani nog digi bana juksono tungdoi bui mai sawi nog firok ni prosi ani bag hisung prosi korei khang ha inke kolo khai sunglai mane oro jaga bo korei pho inke je borok mane bithi pai mani dokan rogo bo chung oro kaka masa tongmani bono na nai gira dehi samani botini foyo nai mani maliata ke ang mom video khaimani hai si je ani video nogoi tong hangke kisa ano nirok mane jekono ani video nogoi tong nai boni chaite kosirok phana haire ko sogoile haike nirok kisa ano jano goradi oro jaga o ani bag o pan card voter id card te atm card kainai te lipstick rok ani monang mani manai rok oro dajak tongo ta rumal kaisa tongnai bag inke side bag green color hai khlaioi tongo do inke oro jaga te kaisa purse bwsaka dajak o purse bwsani besero oro jaga o no joto no mane pan card rok umrok atm card kainai mo bo dajak ta inke oro hai side bag o kisa masa kagos rok check khai hangka ani photo rok smanai inke te tamarok wa dajak ang pogoi pe rumal kaisa dajak tongna inke je mai tongnai rok place ani nangmani manai seba bo jehetu rang kisa masa tongo rang to nai mane rang maya phan mungsa jenglia o nangmani kagos ma kha singha ani inke bono khaipe ani ani bo somoi rok nangnai te rang rok bo kisa masa thangpinai na jehetu khai ha inke to ba inke so je maoi tongnai rok place ni ro ano contact khai mane ani video nogoi tongnai boni chaidi rok phana hairoke o je mi apro naijan hospital naijaknai phainai bisingo tongnai rok phana jodi sani video nogoi tong hake kisa asakna khaidi je nirok manai kano call khai phana saudi call khaibani contact number korei nai manai ke oro jaga hospital phana firok thangai please kisa roi bichak bai gradi inge oro jaga tongnai bai ano call rok khai phana sahanai ta oro jaga jodi shiroi langa bono call rok khai song jabo inke so asakna mi aprang onek dukhong halang ka ke makala nangmani mani rok kamamani bangai so nirona asna koi mangje nogli tong hangke ani pas rok mala hangke ano kisa contact khai ani stress ta khai bai di mane oro jaga message khai di video inke ang number rok nalai phana kok salai nai ta haike boro manai oro agotla ni bisingo de biang bo salai nai haike post office rok phana na holaisni post office rok sing phana oro jo address rok salai phana bye bye asana tinan video ni apron video ang oro jaga no phono goi ronai je sung
bahay ka thangay tamang mani ba Bului cả hai đi, khai sinh ra cô ti đi. Xong có mời, chẳng cũng mang cưng cưng. đúng chưa hả? Ủa mà nó phải chứ mà xuống này đâu nó có số cái này các bạn thấy mà phải như hướng đang tác phải Bului cả hai, cả hai. có tổng cần Bului cả hai, cả hai. nhớ cả cái nó cả nó khăn nó để nó số tôi phải Kalakti, oh kalakti, karang masing pa siya betul lele, waktu na. jadi terus Office yogoy piramani time ba, borok jam. 1 hour later. Thôi shisha là ho, thôi shisha là ho. Abli ka ha? Okashija. Thôi shisha kaya na le. Dap ma kastong dong bo. Biang sok lang mo na. Ha? Hai khashija. Buli ka ha? Biang sok lang bo. Oh. Hale? Murti ka tangay siya. Na dap ma ka. Biang sok lang bunyo. Ani yang long ladi ha, ani yang long ladi. Kasih aja, nah itu lah. Klik aja sih. Mana aja? Mana lihat? nó khai được cái qua đi cũng xoay qua cái số không thể xí cái sao để nó phải hát rồi nó đăng rồi Tengok tu mah. Nada kasih jak sini, istong tu. Kek hilang kau jangan na. Kek hilang kau jangan kasih jak ke bului ka ha ke. Ai kau bului ha nang ba nang ba. Nah aku dia. yang Beli ka ha ganyong tide. Ba beli nah aku dia. Nah dia mah. Ya sebon login ke ba ya. Nah lah kau. asal ngomong Ini cuci beho. Yang nak dia mulai yang mana hoi jangan dah. Thật đi xin tao nên nâng Tete cute ang may mali. Doktor Phaya ko, doktor Phaya ko. Asok lai tong, asok mokra lai tong. Buma besar karang, buma besar karang. Muke kakak, baba ni beji kakak rakha. Ba, oi ba, jeng. Serai mang, nan serai nai thong. Hai tu bagi tema syau ye. Jangan serai hati-hati. Apa sih kira lewat apa sih hata? hello cái đầu lấy chúng ta không Pas lagi sang bagai ngomong sorong le. oh ya kota Coba nana. Pas lalu pakai gadi. Ganggang. Ba play. Mungkin cuma kalau pesang lang ka. Lang tipe lo, siapa le lang tipe lo. Kiko buru Kiko budak ini mama kalau mikir sih tahu lah Thôi bác sao này có một con mèo khỉ bèn cho con nó cả. rasanya Bu. dang Bà beli cả Hà le bà hoàn đi mang cả một này đó.
Ada, mai cak aja. Mai cak lan dah. Mai cak lan dah ah. Hai dong, bawa bis na, bawa Lang di pula, lang di pula, lang di pula. Lang di pula, lang di pula. Lang di pula, lang.